Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, bái sáb, añárar Arakan Rohingya Society Human Rights or chairman hísabe, zase one añárar fura komolla buli ore zase fura Rohingyalla buli ore onor uggwá Arakan ARSPH or uggwá zimma hísabe onore tiya gorai diye, ar mazé onore beci cúkuriya, añárattú beci cúkuriya onore. Te hás gorí añí onor loi foila hotár mazé onora to ibáre sinon, ibár nam óiye de Daktor Zubair. Te Human Rights or chairman hísabe asé. Te añára fura komor Daktor Mohibullah zagar mazé, ibá moronor fore ibáre zase añára fura kome beggúne tiya ore añára ibáre zase chairman hísabe tuli diye Allah buli añára beci ibáre welcome zanaiyí. Buli maicálla onor forisoy gán dóra. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam Muhammad Zubair Ji. Toi añí táki ehón Camp 1, Kutupalong, Block CHO G. Toi añí óilam de Mastor Muhibullar fúañti, zibá beci sinon, Arakan Rohingya Society for Peace and Human Rights Organization uggwá goijjílam. Íba mazé Mastor Muhibullah chairman accíl de, añí secretary accílam ze. Toi Mastor Muhibullahre assassinate gorónor baade añára transit ot accílam, añí añár 14 zon family loi asylum failam ze. Toi baade añár Rohingya community ye añáre fot dóri, atot dóri zin asé ítara beci sukor faní felaiyarra, añí Allar waste Kái añí asylum no zaiyum hoi, añí sówa sign diya, buijjó, asylum no zaibálla. Sówa sign di zindigi no zaiyum buli hoi, añí onorar zimmadarire gozi loiyí de. Añí ehón Arakan Rohingya Society for Peace and Human Rights or ehón chairman ze. Alhamdulillah, añí chairman gorí diyó. Añí hono gá hodi gorí de no, añár community loi mili zuli gorí. Tarfore añár Mastor Muhib, zibáye duniyare elan di, añár organization ibá camp based organization. Hétolla buli añí yó diaspora no boni de. Camp based organization camp ot gorí de. Tarfore añáttu tinná main goal accíl, añár mastor ottín, ekkán data collection, arekkán óilde justice, arekkán óilde go home. Alhamdulillah, Mister Muhibor hayate táti data collection finish, baade añára justice ongoing asé. Tóile ehón añárattún justice ó furaibar fúañti fúañti go home olla preparing gora forer. Alhamdulillah, ehón añár Rohingya community, ma baf, bái bondú beggún loi mili añí híyanor kessú bába sintat así ze. Ji, ji, cúkuriya onore. Añára maicáfe ziyán hoiyé yíanoré beci cúkuriya, hás gorí maicáf onor foila cúrur mazé, foila sualor mazé asé, añárar ibá asé 25 August din ibár mazé añára ibá kiyólla goijjí de. Kiyólla goijjí de. Ar ibá añára gorónnan dorhar né náki dorhar noó, yíanor babote zana táile hono. Ji. Cúkuriya, alhamdulillah, añáre 25 August kiyólla gorá foijjé de, 25 August añár Rohingya community lla ki zoruri, ki zoruri noó, sual goijjé de beca beci onore cúkuriya ze, yián añáttu hóbor dekkán hotá, one sual goijjé, añáttu juab diya foijjé. Toi añí óilam de Arkanor age dóti accílam de indigenous citizenship of Myanmar. Toi aijja añáre Borma ar kessú eddikká fosón Buddhist, ar kessú Mog, ar kessú Bormar sorkar, ítara miliyaré añár wotonnán hári loibálla de, añáre decóttin ekkuare niyalai di, Arkan hoó de yíanor mazé Rohingya ethnic hoó de ibá no tában, sáf goríbolla buli tará de asé rericá loi, añár Rohingyare 1942 ot dóti tará systematically kanun torika banai, torika banai genocide gorí ai. 2017 August or mazé ekkuare Arkanottú niyalai di félaiye. Ondila gorí niyalai diye, ze zulum duniyar mazé honikkáre honikká no goré, zendila duniyar cúrur mazé genocide goijjíl de Nazir uggwá leader Hitler ye, Hitler ye foijjonto Rohingyare Borma sorkare adde eddikká fosón Buddhist óle goijjé de héddur zulum no goré, ekkuare hári félaile tará. Hé hísabe saite saile duniyar mazé Nazi ze zulum goijjé Nazi dai óle Hitler ye, híyattún aró dhoóñr zulum añáre goijjé. Montar añáttu beca beci document, bolke no Italy Independent Agreement Treaty 1947, 1st October, Article 3 motabek, añí indigenous citizenship of Myanmar, ar 1947 Myanmar Constitution, híba motabek añí indigenous of Myanmar, ar Bormaye 1954 mazé tinnán card dil, NRC, FRC, UCC, NRC zibá hoór, indigenous citizenship olla buli hoói ar te clear goijjé. Alhamdulillah, añár Rohingya community foila cúrut Bormar mazé card failde tarár tin NRC, hétolla indigenous citizenship of Myanmar. Aijja añáre dhoilla bodhoilla torika banai, kanun banai, añár decóttin añáre zasé expel gorí, ar dec durai dedde, cúde kiyór intent loi, Arkanor mazé Rohingya hoó de íba, Bormar Rohingya hoó de íba, bilkúl nissó nabut ói zaibolla, Rohingya hoó de íba no tákibolla. Hétolla añáttu 25 August kiyólla gorá foijjé hoilé Nazi leader Hitler ye koumoré genocide goijjíl de yián duniyaye híanoré zibonolla buli memorize gorí raikké. Héndilla ainda uggúa honó koumor uore, honó ethnicor uore héndilla genocide no óibolla buli beggúne báfi sinti táibolla buli. Héçe mazé yó Bormar sorkar eddíkka fosón Buddhist óle añára Rohingyar uore zetó torika banai genocide gorí felaiyé, añára yián zindigi no foraiyum, kiyamot foijjonto aibó de. Ek nombor Rohingya community keéngorí Bormaye genocide goijjíl de, hían yad rakíbolla. Dui nombor fura duniyaye sobok faibolla. Nazi Hitler ye genocide gorí baade duniyaye genocide no óibolla kucíc gorédde tuáñrattún hon torika Bormar sorkar óle, eddíkka fosón óle banaiyaré Rohingya ethnicor uore genocide gorí faijjé de yián sára duniyaye zanibálla buli aijja añára genocide din ibáre añára falon goijjí ze. Tóile duniyar mazé genocide hoó de íba beci sesor hoincá bor ekkán mamla, hínsa akarot ekkán mamla. Koum uggúare bole faijjé buli, añáttu bole faijjé buli, ar uggúa koum bol hánti buli, endilla zulum gorí, genocide gorí, koum uggúare duniyattú azab ele hoó de yián, yián duniyar mazé